Ngopi lah, Di. Enak banget ini. Ini lagi ngopi, Jak. Tuh. Mana suara? Hidup itu tak selamanya manis. Hidup itu berawal dari pahit. Paham kan lu, Jak? Gua kan nanya kopi, Di. Gak perlu jadi curhat. Emang apa sih, Jak? Sombong amat. Ya, bocah. Gua tendang lu. Aduh mas, Mas Anton, sial, sebel. Dan, gue mau nanya nih, mengapa tukang sampo bikin sampo yang warna perih buat bocah doang? Bingung gua. Lah, gue udah tahu. Lu tanya pin sama si Ucok. Apa karena kita udah gede, sering disakitin, dibikin nangis? Gitu, iya. Puas lu. Ya bocah, dasar lu bucin. Banyak nonton drakor sih lu, udah mau keren. Bucin.